Kinahanglan may focus. Oo. Iabot pa. Managan? Kinahanglan makakuha ka hin mga kukuan, mga sample para makita. Oo. Ang tabas. Ang tabas, ano? Sa mga documents, ang contract, ano? Ayaw, di naman.